Dieu est en réparation. L'autre jour, je déambulais comme ça, tout pensif, le long du halage entre la Jatte et Courbevoie. Je songeais à des petites choses, j'avais des ennuis. J'allais pas me noyer, bien sûr, mais quand même, j'étais tracassé. Je ne trouvais pas la solution. La vie n'est pas drôle tous les jours. Je regarde un peu les alentours, je vois une péniche en pleine vase, renversée dessus-dessous, gisante. Ça faisait comme une sorte d'estacade, et puis un petit treuil pendentif qui remuait tout seul. Je regarde encore un peu plus loin, j'aperçois là-bas une sirène qui barbotait entre deux eaux, bourbeuse alors, très infecte. Une fange pleine de bulles, j'en étais gêné pour elle. Je fis semblant de ne pas la voir, je m'éloignai délicatement. Et hop, hé, dis donc, hop, fertilant! Tu dis plus bonjour, folichon grand tordu, crâneur malpoli, où c'est que tu te précipites? Je la connaissais comme sirène, cette effrontée. Je l'avais déjà rencontrée assez souvent dans des circonstances délicates, en des estuaires bien différents, à d'autres moments de la vie, de Copenhague au Saint-Laurent, là-bas, tout est perdu, tout effréné de mousse, de joie, de jeunesse, vertigineuse dans les embruns. Cette déchéance me bouleversait, bien sûr, comme ça, dans la Seine, si poisseuse, si égoutière. Où courez-vous ainsi songeur, belle bite, qu'elle m'interpelle? Je la connaissais intrigante, elle était devenue bien grossière dans les parages. Je la regarde alors de tout près, quel pauvre visage. Tu me trouves vilaine à présent, affreux toi-même. Allez, embrasse-moi. J'étais bien forcé, ça sentait les huiles. Je m'excuse. Tu vas être grand-père, qu'elle m'annonce. Elle s'esclaffe, la garce. Elle savait tout, cette bouseuse. Tous les ragots, les bignoleries de la région. T'es bien renseigné, chère morue, que je lui réponds tac au tac, indiscrète, effrontée. Tu t'es mis du verre ce matin? Du verre, cadavre vous-même, vieux croulant coquin putassier, vieux raté. Ça te vexe un grand-père, que je te dise, vieux trousseur, ravageur de pertes, honteux, prostateux, mange-foutre. Que je lui dis, navrant ordure, fleur de fausse, vidangière, je vais vous abolir insolente. Un petit peu plus, je sautais dessus et je lui arrachais les écailles. C'était fini, les amours. Il y avait 20 ans de trop entre nous pour l'ensorcellerie. On allait drôlement se peigner comme ça dans la base des berges. Ça devenait odieux. Je fis l'effort pour être aimable. Je voulais m'éloigner sans haine. Et puis, la colère emporta. Je m'en vais à la mer, moi, pas fraîche, que j'annonce du coup tout crâneur. Je m'en vais aux ondes pures, moi, barbac d'épandage. Comment que t'as dit, hein, barbac? Que tu m'insultes, oublieux? Navrante âme d'étron, répète un peu que je te noie, pipi. T'iras comme les autres à la mer, oui, mais comme tous les chiens crevés du monde, enflure. Ça va, que je lui réponds, barre, voyou, t'es blêche, t'es trivial, tu cocottes. T'as pas volé ta pénitence. Je le verrai, Neptune, j'y dirai, j'ai un condé avec sa fille, la sirène du point du jour. Ça te viole, hein? T'as pas volé ta pénitence. Je répète. Pénitence. Oui, Arongière. Aron, que tu oses. C'était pour elle le mot atroce, Aron. Ah, elle en suffoquait, hoquetait dans les bourbes d'indignation, de furie. Aron, ça lui remontait. Attends que je te dise, toi, fruit de mer. T'es en l'air, vieux gaz, plumet, baudruche, bulle. Je suis pourri que tu dis, moi, culotte et fretin. Tâte-moi, tiens, les miches, dis donc, les rondins morts. C'est-il du soupir qui me réchauffe, hein? C'est-il de la blague à tabac? Oui, sus, chétif. C'était justement bien exact, elle était dure de partout. Et puis tu sais qu'elle ajoute, elle se frappe alors très brutalement, elle se malmène à grandes claques, les flancs, le poitrail tout luisant, ça sonne. Tout ça, c'est de la méchanceté. Écoute, c'est solide, c'est pas du semblant, ça tient. Tu feras le bonjour à Neptune. Elle se marrait que je me déconcerte. Il lui manquait 2, 3 dents. Et la voix qui était prise en rogum terrible. C'est les dystéries qu'elle m'explique. Ça me couvre l'organe, j'en ai 4, les unes dans les autres, devant Lavallois, après le pont. T'es bien par ici? Ça te regarde. Je te demande. Et toi, t'es beau comme tu te conduis? Il y avait encore de la rogne.
Moi, je me conduis comme je veux, je suis libre. T'es libre, pas longtemps. Conduis, ça serait à voir. Mais tu sais rien, prétentieux. Toi, tu sais que les ragots pourris, ça qui vient traîner dans tes cloaques. Oui, font jeu bien vous-même. Ça va pas durer toujours, bel arrogant. On va vous relever les allures. On va vous couper le gazouillis. Merle jaune, vous allez rire blanc, l'une de ces aurores. Comment? Vous oserez pas m'entendre. Vous êtes, il semble, à vos dégaines encore plus lâches que pourris. Tu dis. Que t'as donc fait, dis, à Clichy? Comment? Je sais tout, et bien plus encore, davantage. Dis-le donc que je te fais peur. Moi, peur, infecte ivrogne des fanges, mais je t'écoute voluptueusement. Viens, arrive avec tes gangrènes. Que c'est lui qui a dit, que c'est elle qui a vu. Ah, j'aurais jamais cru que c'est elle qui... Oh, c'est vraiment trop beau. Et que toi, exact, oui, c'est inouï. Et que tout enivré, ta, comme ce qu'il a dit, qu'elle a dit, qu'ils ont dit, que si, que ça, que ceci, qu'à voilà. Non, si, donc. Vraiment, c'est miraculeux. Toutes, oui, 1, 2, 10, 12, 92, tous, fermement, sûr et certain. Ça va mal. T'es plus abject encore que tu le pensais. Impossible. T'as plus du tout rien à dire. Passe-moi donc l'encre de la scène. Tu vas voir comment j'ai à dire, comme je me la trempe la bite dans du vitriol. Et ça va fulminer, embraser, crépiter la supplique, que j'aurai jamais pire foutu qu'au moment qu'on me pisse au cul. Mort, crevasse, amène-moi quelque étron solide, tout près là, quelque Kaminski au hasard. Que je trempe ma plume dardard, que je l'humecte. Maintenant, des vergonderies, retourne à tes gogues. T'es sorti pour rien, immerge. Pour rien, Ferdinand, je te baise. Vire, foi de grand-père, je t'encule vive. Une immense éclaboussure, elle était déjà plongée, elle voguait là-bas, très loin. Tout de même bien tentante, la damnée chérie. J'en avais bien écrit 100 pages de ma supplique, venue tout d'un trait, je l'affirme, absolument de première verve quand je fus saisi par le doute. Une sorte d'accablement. Tu verses dans la haine, Ferdinand, tu vas te mettre dans tous tes états, tu vas te cailler pour des nèfles, tu vas t'abréger l'existence, laisse courir, c'est perdu d'avance. Tu peux pas avoir plus d'ennemis, de plus sournois, des plus tendres, des plus méticuleux, plus assassins, plus occultes, plus implacables, plus énormes, mieux outillés, mieux renseignés, plus frénétiques, hésite absolument devant rien pour assouvir la vengeance, le plus vicieusement, le plus cruellement possible. Alors, t'es pas satisfait, comblé, gâté. J'allais peut-être bien me rendre à ces douloureuses raisons lorsqu'une lettre me parvint par messager express, urgente, anonyme et, ma foi, très personnelle. Je pensais d'abord à quelques malheurs survenus, quelques catastrophes. Le poteau rose découvert, la vilaine histoire, et puis non, et puis pas du tout. Un simple rappel, une bagatelle, quelques incartades authentiques d'un véritable petit vilain.